Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне, граждан вӑрҫин паттӑрне Василий Иванович Чапаева халалласа республикӑра 55-мӗш хут ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей шайӗнчи турнир иртрӗ. Тупӑшу 2 куна тӑсӑлчӗ. Ӑмӑртӑва ҫӗршыври 20 ытла регионтан 100 яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен чысне турнирта 40 ытла кӗрешӳҫӗ хӳтӗлерӗ. Пирӗн ентеш Владимир Козлов мӗнле тӑрӑшсан та Удмурт Республикин яшне парӑнтараймарӗ. Патӑрьел каччине ӑсталӑхпа ҫӗнтерчӗ кӗрешӳҫӗ. Ку соревнованинче соперниксем, мастерсем, уровень пысӑк тетпӗр. Ҫавӑнпа лайӑх хатӗрленмелле ку соревнованисене. Ҫӑмӑл мар. Ҫапах та Чӑваш Ен кӗрешӳҫисем медальсемсӗр юлмарӗҫ. Вӗсем 6 ылтӑн, 9 кӗмӗл тата 9 пӑхӑр илчӗҫ. Чӑваш Республикинче ирӗклӗ майпа кӗрешессине кӑмӑллакансем 3000 спортсменпа танлашать. Пирӗн чӑваш маттурсен те хӑйсен ӑсталӑхне ҫитӗнтерсе малалла ӑна пурнӑҫа кӗртсе пыма май пурри пире татах та хавхалантарать. Юлашки ҫулсенчи ҫак ӳсӗмсене малалла тӑсса пыма май пуррине. Ҫавӑнпа та эпир паллах ӗнтӗ малалла та спорта питӗ тӗрлӗ енлӗн анлӑн пулӑшса пыма хатӗр. Ку ӗнтӗ ҫак вольный борьба стильне те паллах ҫак тивӗ. Пӗтӗмӗшле ман шутпа пирӗн спортсменсен хӑйсене кӑтартма пӗтӗм майсем пур. Кӑҫал Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне Чӑваш Енрен 15 кӗрешӳҫӗ кӗнӗ. Вӗсем ҫӗршыв чысне тӗрлӗ турнирта хӳтӗлӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.